Lisaks Riigikogule kandideerin ma ilmselt ka kõige veidrama kandidaadi tiitlile. Sest mida arvata inimesest, kes kandideerib Tartus, aga räägib Narvast. Kuid mul on unistus taastada Narva vanalinn. Ja ma mõtlen seda täiesti tõsiselt, sest see on võimalik. Selle jaoks on olemas arvutused, joonised ja teadmised. Narva on Eesti piirilinn, Narva on Euroopa värav. Ta peab olema selle vääriline ka täna, nii nagu ta on seda olnud sajandeid. See on kingitus Eestile, see on kingitus Euroopale. See võiks olla meie suur tegu järgmiseks 10 aastaks. Ehitame Narva uuesti üles. Vali Tartus Lauri Vahtre. Vali Isamaa. Isamaa on ülesehitaja.